Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq uqmov ngaq-anr bi jawrlar, uvlanr lar, huiqdui dui-eu nawq-euq baoq nae dzaeqdzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer puq-ir nga. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Yeqsur lafkhoer ngaq-euq saflar navma, nuima saflar nawq-anr taef-a naeq ma. Dzaeqdzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-ir nga. Dzaeqdzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, Miqyaer-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf lafkhoer ngar noeqtmq khar za-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Ngaq-anr kakhof-eu jeq hawr-eu, ngaq-euq myavpyawq narmaer Miqyaer lafkhoer jav-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq hawr-eu, ngaq-euq zifduq logur mae. Ngaq-euq tsawrhaq deuq-or, Miqyaer-anr aqmyanluf ghoe-awq. Nawmaf-euq shaqzanq dawqtawvluf aqyawf-anr dzawrnaeq-awq. Aqyawf-aq, aqdui-euq ghoeduq mae. Baoq aer-eu jeq-aq, aqyawf-euq ma laer Miqyaer aer gar, ngar ghawqmya pov yagaq haw-euq ma. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqtsaevler laer aer gar, ngar yagaq haw-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar taq-euq lof-aer, nawr lafsawq bifnaeq-awq. Yeqsur lafkhoer saqlaq naqma, nuima saqlaq nawq-anr taef-a naeq ma. Uqjeq janr-aer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nar nya. Uqjeq janr-aer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nar nya. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or dawqmuiq-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir tiqdeuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-anr byaerdzae-euq hawr-eu murjur jurgar yadaq-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq, Laqbuiq mirkhanq, Lar mirkhanq, Taiq mirkhanq, Manq mirkhanq, Wirnav mirkhanq, heudeuq-anr jawr-eu Aqkaqyaq, tiqpaq tiqca taf-eu Aqkaqyaq, tiqsiq tiqshaq pyeuf-eu Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr Miqyaer ghoer-eu gaq-eu kakhof-eu guiqlanq yawdzanr bi yamawf mir-a. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-aq, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu Sanqpaq Yeqsur pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf-eu Aqkaqyaq, Aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-a siq. Teumirnae, yawqnan navluf yawmuiq-aer narhaq-awr, Miqyaer dawqkawq dzawgeuf-awq. Nymq-mr Irsaqleqlav sanqpaq hawr-eu aqyawf-euq mirkhanqzaq deuq Miqyaer-anr byaerdzae-euq garkawv maeqnaeq ma. Leqhawrbamq sanqpaq pyeuflar-awr, mirkhanq-anr zifdan ni uvlanr luf ngae, aqyawf hawr-eu aqyawf-euq tsawrhaq dawqtawvluf Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr byaer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq-eu dawq smr dawq jav mae. Tiqjeq-aq, aqdui aqjeq baqdanae Miqyaer-anr byaerdzae-eu ta. Nyiq jeq tiqjeq, aqdui Miqyaer-anr byaer nar, aqjeq pyeuflar nya-eu ta. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-anr byaerdzae-eu aqcawq-anr aqjeq coeq ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aqdui-anr narhaq-eu dawq heu smr dawq heu smr jeq dzawgeuf kar-eu. Yawbae jeq, aqdui aqjeq baqdanae Miqyaer-anr yabyaer ta. Narhaq sher, shaq-eu hawr-eu sharngae laer aer ngae, shaq-eu jeq yadaq ngae navmaqtser sharngae Miqyaer-anr maqnoeq mawr maqnoeq keuv-aer coq-ir coqdzae-ir-eu mae. Yawjeq majeq aer ngae, yaciv yapoer nyiq mawr, tov cae cae ngae, tov ghaq-eu mawr, nymr mq khaqboeq-anr yawdawf lef-awr, danrdiq diq diq-aer danrdiq panq panq-aer kawvdoer ler coer. Nawr-aq, ngaq nae tov ghaq ma laer doe doe-aer jawrgar, khaqdzer dzerma nae kawqlanr-anr nae bi cuv dzaq shawr-eu mae. Teumawr durni, aqdui tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yawqha ghaq khavma laer noeq-eu deuq yayanr mae. Tsawrhaq tiq ghaq na, ngar zifdan ni yawfluf ma laer noeq nar, maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 12, ghawrmawr tiq mawr taef khawf, arsaer ghawqmyani coq-eu mae. Arsaer khoerdeuq yawmyaq khawf, ghawrmawr tiq mawr taef-aer pyeuf-eu lof-aer, Kali khawf khoerlof-aer pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr aqjeq baqdanae maqgar ma laer noeq te. Yanr-awq de. Nyiq jeq tiqjeq, aqdui Miqyaer-anr byaer nar, aqjeq pyeuflar nya ta. Sanqpaq Leqhawrbamq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr byaer-euq baqdanae coq-ir-awr, aqyawf-euq baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer maqjav ni pyeuf-ir-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu baqdanae guiqlanq tiq huiq-aer nuinanq nuiyu urlar ngae, yarkhaq dar-euq ardzaeq-aer maqbi dzeur ni yurpyar naeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 12 yawnyir 43, 45. Naef yawjawf tiq mawr tsawrhaq tiq ghaq-anr nae dov-ir-awr, guicoer ni ghae-eu jawrduq-anr ghaqnaq naqduq pov-ir ngae maqpov mawr-a. Khoerngae, ngaq nae dovle-euq ngaq-euq nymr-anr ghofler ma laer aer-awr ghofler-eu mae. Aqyawf ghofkeuv ler ngae, nymr khoer nymr juirheuni yataq-awr, yawf ngaef yawf kuq-aer jav gar yamawr-euq mae. Khoermirnae, aqyawf navmaqtser khaqyeu naef yawjawf siqmanr-anr kurlaq-ir-awr jawrler-euq mae. Khoermirnae, tsawrhaq khoerghaq-euq gharduq yawbae navmaqtser arsaq saq ngae coeqdzae taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, Miqyaer-anr byaerdzae-eu aqcawq-anr aqjeq coeq ta. Leqhawrbamq Miqyaer-anr byaerdzae-euq mirnae, Yurdav tsawrhaq deuq-euq khoertav yarkhaq dar-eu jeq keuvle-eu mae. Tiq ghaq nae mrbanq mrlaeq-eu jeq, aqcawq 10 ghaq yar ghaq-anr khawf, maqcoeqler maqdeuqler-eu laer maqngeur-a. Coeqler deuqler nya mae. Aqdaq Erbav Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq ni iqbax mr-euq mirnae, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu khoertav iqbax javle-awr, iqbax baqdanae shaq-eu yanq-eu jeq, maeq-eu shuf-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq, shir-eu jeq, daef-eu saflar yashir-eu jeq keuvle shaw-euq mae. Arkaq laer kur-eu ghaq mrlaeq-euq mirnae, aqyawf-euq ghawrmawr taef-aer maqngeurni, aqyawf-euq zaq miqzaq khawr-eu nymr danqdanq lan ni jeqkar mawrnyoq jircuq ni bi lavcawv byovjir-euq mae. Garkawv heu heulof-aer mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Yerlikor meuq-anr guirdeuv ler-eu laer ghae ngae, aqyawfmaf-euq aqyuif Yawrsuv laer kur-eu ghaq aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, aqduimaf Yerlikor meuq-anr guirdeuv ler-eu laer ghae-eu ma. Aqdui guirdeuv-awr ghaqler ngaejawr, meuq teumeuq-anr jav-eu pyurshuir myawqganq deuq, jeqkar mawrnyoq deuq tiqjeq-iq nawmaf maqya yur-a. Yawnyir tiqjeq-anr nae yawhuiq tiqjeq-anr keuvni, tiq ghaq-iq tiqjeq-iq taqyur. Miqyaer-euq jeq pyeuf-awr, Miqyaer-anr damqnaeq-eu gharduq jircuq ni lawrnaeq-eu jeq lof-aer, miqdzaq nae yakeuq jir mae. Aerdawq maqnarhaq-aer naqlaeq laeq-awr yur-euq yaer aqgeu ghaq maqkaq, yawqha taef-aer maqngeurni, miqzaq zaq nawq-euq nymr, nymrdanq myawqganq jircuq ni-anr ya lavcawv jir-a de laer, guir maqdeuv anr lef minav-aer nae, Yawrsuv ghaq yawmuiq-aer bif-awr, yawmuiq-aer maeqnaeq-euq mae. Aerkhawf, maqkeuvle maqpuq le-euq siq khoer-aq, euq laer yawqghaq navluf aernya mae. Tov-aer aer-awr, Yerlikor meuq-anr guirdeuv anr lef ngaejawr, Irsaqleqlav guirmaf ghaqler ngaejawr, guirmaf lafkhoer anr-eu Arkaq laer kur-eu guirzaq tiq ghaq, paerkhanq paermanr tiq kanr pyur tiqjawq-iq dzaeqni, shuir shuirkanq tiq kanq laer tiq ghaq-anr-iq maqbi mawrni yur-awr, aqyawf-euq saeqghawv-anr duqpanq taqle-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Aqyawfmaf meuq meuq yaq tiq meuq-anr guir pardeuv-ir ngae, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqsiq nya laer aqyawf noeq-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf meuq meuq yaq tiq meuq-anr guir pardeuv-ir ngae, aqcawq-anr maqghaqler nya-aer, guirzaq tiqdeuq bideuv saef-awr, Yawrsuv jawrgar bicaev ghoflaf-euq mae. Yawrsuv Miqyaer-anr narhaq ngae, Miqyaer Yawrsuv-anr dawrcoeni aernaeq-eu, Nawq-euq guirzaq tiq ghaq iqbax mr-euq mae. Yerlikor meuq-anr guirdeuv-ir ngae, nawmaf ghaqler-euq khawf, khoergar jav-eu myawq tiqjeq-iq taqyur, miqdzaq yakeuq dzae jir-a laer aer-euq khawf, yur-euq mirnae, nawmaf guirdeuv-eu maqghaqler nya-aer, tiqdeuq bideuv saef-awr, tiqdeuq bi tae ghoflaf-euq mae. Teumirnae, ngar nawmaf-anr maqpar cawba ma laer aernaeq-euq mae. Yawrsuv cawtser haw ngae, Arkaq nae yur-euq laer siqlar ngae, yawf yawf lan-aer jeqkar mawrnyoq jircuq ni lavcawv jir-euq mae. Tiq ghaq nae maqnarhaq ni mrlaeq-eu aqcawq-anr keuvni deuqler coeqler nya mae. Teugar durni, yawfjir lafkhoer maqaer, Kalizaq armur lafkhoer maqaer, tiq ghaq maqnarhaq-eu khoer maq lavsav nar, yawfjir-anr khawf, Kalizaq armur khoertav khawf, shaqyanq keuvle nya mae. Irsaqleqlav-euq sanqpaq Leqhawrbamq, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr maqnarhaq geufni byaerdzae-euq baqdanae, Yurdav tsawrhaq Mirkhanq zaqdeuq khawf Miqyaer-anr byaer-eu mae. Teumirnae, yarkhaq dar-eu jeq keuvle-euq mae. Yawrsuv arkaq paeqyaq yawfjir lavbyov jir-awr nae hawr-eu guiqpaq bideuv-ir ngae, Miqyaer cawba naeq-euq mirnae, yawkawr kawr-aer guirdeuv ghaq-euq mae. Heupov jawr-aq, heugar meuq heumeuq-anr kharjav-eu jeq-aq, dawqtawvluf ngar nawmaf-anr bif-eu ma. Nawmaf yurgeuf nya taef-a laer aernaeq-euq mirnae, meuq khoermeuq-anr kharjav-eu jeq-aq, yawqjeq navluf aqyawfmaf yurgeuf jir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur laf-euq deuq noeqtaq ma laq? Aqdui Miqyaer-anr aqjeq baqdanae yangaer yabyaer la? Nuisar ardzaeq yadzeur-euq baqdanae, shaqngae navmaqtser shar ngae, Miqyaer-anr ngaer-eu mae. Miqyaer-anr yawmuiq-aer siqnya-eu tsawrhaq deuq Miqyaer-anr byaer nar-aq, aqjeq keuvle nya ta. Maqsiq nya-eu lafkhoer mrlaef-eu deuq-aq, diqpaq-aer ghae-eu khawf, maeqnaeq gar yadaq-euq taefmae. Aerkhawf, siqnya gar nae mrlaef-eu deuq-aq, ghawqmya laf diq gar yadaq-awr, pafkuv-anr yadawv taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr siqnya-eu khawf, Miqyaer-anr maqghoe ni byaer-euq aqcawq-anr aqjeq coeq la? Coeq mae. Aqcawq khawf nawq-anr dzawgeuf-eu mirnae, tiqghaq nae mrlaeq-eu 10 ghaq yar ghaq-anr nyawq ler nya mae. Maqkuv yawhuiq 9 yawnyir 42-anr hawsher, aqcawq mrlaeq ni sheuqbanq-eu mae. Ngaq-anr jan-eu yaq yawnyir tiq ghaq-anr bimr laef-eu aqgeu ghaq-anr maqkaq, aqyawf-euq kawqlanr-anr lolaeq laeqma paftawf-awr, iqmalavshav-anr bafpuq-eu ghaq aqyawf-euq gharduq muiqdzaeq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 21, 24 lafkhoer hawsher, ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kharkur-eu tsawrhaq yawqghaq navluf Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer ya urler-eu maqngeur-a. Mq khoertav jawr-eu ngaq Da nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq taef-aer ya urler mae. Ngar maeq-eu dawq gaq-awr narhaq geuf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, yeudanr danr-awr nymr tsov-eu yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq-anr dur mae laer Yeqsur maeqnaeq-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq yawmyaq ghaq teulof-aer pyeuf mae. Aqcawq geuf nga laer geuf caw daef caw mr caw-eu, aqcawq-euq maeqnan caw tae-eu, Jarlif-euq maeqnan maqcaw tae-eu ghawqmyani jawr mae. Teudeuq mae, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kur-eu deuq mae. Teubaqda nae murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae coq-ir-eu mae. Maeqboeq taef-aer Kalizaq geuf-awr, Sanqpaq-euq tsawrmyanr-anr kur-eu taef mirnae, tsawrmyanr kur-eu jeq hawr-eu nuima tsaqni mr-eu jeq arnavni beugar nya. Aer-eu lof-aer maqmr-eu hawr-eu, aer-eu lof-aer mrdov shardov mrpyeuf sharpyeuf laf-eu jeq arnavni beugar nya. Aer-eu lof-aer mrdov shardov laf nya, mrpyeuf laf nya-eu tsawrhaq, Miqyaer nuima tsaq-eu tsawrhaq mae. Heudeuq-aq, yeudanr danr-awr tsov-eu tsawrhaq mae. Heudeuq-aq, shaq-eu yanq-eu jeq maqaer, murjur jur-eu jeq maqaer, yadaq ngae maqcoq dzae-ir-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, murjur jur-eu jeq aqgeu gar nae dovlar taq. Murjur jur-eu jeq-aq, Miqyaer-anr nae dovlar-euq maqngeur-a. Teumirnae, murjur jur-eu jeq yadaq ngae, Miqyaer nae bidaq naeqlaf-eu nya laer taq-aer, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr-iq yawhaiq jeq mr-awq laer maqkhaer-a. Miqyaer-aq, yawhaiq lafkhoer jawr-eu maqngeur-a. Yawmuiq yawjaq yawtsaq yawdawr lafkhoer daefluf jawrluf-eu Miqyaer mae. Teumirnae, yawhaiq jeq Miqyaer-anr murjur maqjur nya. Tov-aer mar-iq aqgar nae dovlar taq. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 14-anr hawsher, tsawrhaqzaq-anr nae dovlar-euq mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 6 yawnyir 9-anr khawf hawsher, murjur jur-eu jeq-aq, lafpeu lof-aer dur mae. Tsirhaq-euq gardaq-anr lafpeu tanr-euq shaqduq duq taq-eu lof-aer dur mae. Tiqnan yandzeur nya khawf, tiqnan maqyandzeur nya-aer tanqpaf ler-eu mae. Teugar dur mae, murjur jur-eu jeq tsawrhaqzaq-anr khmr taq-euq lafpeu pyeuf mae. Maerjuir juir-eu jeq baqdanae lavluf lavsaer-eu jeq-anr ga anr ir-eu mae. Maerjuir juir-eu jeq hawr-eu nuikhanr nae nuima-anr maqbi byanlar nya-a. 1 Tirmorseq yawhuiq 3 yawnyir 5 hawr-eu 7-anr hawsher, murjur jur-eu yawsanr ghaq aqsurghaq nga. Naef Saqdaq mae. Naef Saqdaq heumawr Sanqpaq Yeqsur-anr khawf murjur jur haw-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 1, 11-anr hawsher, naef Saqdaq Yeqsur-anr murjur jur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, murjur jur-eu jeq baqdanae, shaq-eu yanq-eu maeq-eu shuf-eu jeq dovlar-eu mae. Aerkhawf, ghaqler nyani aqdui aqjeq aqjox-aer yamr ta. Jarlif gui-awq. Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur khawf, naef Saqdaq murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, Jarlif heudeuq-anr ghoe-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 3 hawr-eu 4, nyiq pov tiqpov-aq, Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 5 hawr-eu 7, smq pov tiqpov-aq, Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 8-anr nae 10 mae. Sanqpaq Yeqsur Jarlif heu smq deuv naef Saqdaq-anr aerkhof naeq-eu mae. Naef Saqdaq murjur jur-eu yawsanr ghaq mirnae yawganr-eu mae. Tiqjeq dzaq-anr nae jur haw ngae, maqjur tawv nya nar, tiqjeq dzaq-anr tiqpaw parpov-eu mae. Naef Saqdaq khawf, Jarlif siqnya mae. Aerkhawf, maqtsaq-aer zmq-eu mae, zmqlaeq-eu mae. Naef Saqdaq Yeqsur-anr smq pov mur ghaq ngae, Yeqsur aernaeq-eu, Saqdaq-or, nawr ngar jawrgar nae dov-ir-awq. Nawr nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq-awr, aqyawf-euq gar-anr taef-aer aqdui yamr mae laer aernaeq-awr taedov ghae-euq mae. Naef Saqdaq Yeqsur-anr yawqjeq navluf murdoe ghaq-awr, maqmur tawv nya-aer, Yeqsur jawrgar nae caevdov ghae-awr, murjur jur-eu aqmyan yaeflar nga laer, Yeqsur-euq tiqyir jawqluf khawf maqjur yanya-a. Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-awr, naef Saqdaq-euq baoq hawr-eu naef Saqdaq-anr ghaqler-awr lavcawv jir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-anr noeqmawr-awq. Yeqsur nae daq-eu khoer-aq, aqdui gharduq daq-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 4 yawnyir 15, aqdui ghaq baq ngae, ghawqshaq maqgaq nya-eu pirma aqdui jawr-eu maqngeur. Aqdui murjur jur-eu yawqjeq navluf-anr yadaq-eu lof-aer, aqyawf khawf daq haw-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-aq, iqbax maqmr haw-aq. Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 4 hawr-eu yawnyir 7 hawr-eu yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur Aqda Miqyaer-anr ghoe-awr naef Saqdaq-anr ghaqler-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 11, naef Saqdaq Yeqsur jawrgar nae caevdov ghae-euq mae. Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 33 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nuima yif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaqler jir-eu ma laer aer-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 2 yawnyir 18, Sanqpaq Yeqsur-aq, murjur jur-eu jeq-anr yadaq haw-euq mirnae, aqyawf-anr jan-eu, aqyawf-anr ghoe-eu, murjur jur gar yadaq luf-eu deuq-anr cawba nya mae. Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq gharduq guiqlanq shar-eu mae. Yorhaq yawhuiq 17 yawnyir 15-anr hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr ghoe-eu jan-eu Miqyaer nuima tsaqni mr-eu shar-eu daef-eu tsawrhaq, murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, Miqyaer bosav naeq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 13, aqcawq maqya puq maqya mawr haw-euq murjur jur-eu jeq-anr nawmaf yadaq-eu maqngeur-a. Miqyaer-aq, sarjax yif duidui-awr, nawmaf maqkamq coer-eu murjur jur-eu jeq maqbi keuvle-a. Nawmaf khoertav murjur jur-eu jeq keuvle ngae, kamq coerni aqyawf ghaq bifnaeq laf-awr, bibuq bi law-ir nya-eu garma shardanr naeqlaf-eu mae. Tsawrjaq teu, gordaq teu, Sanqpaq Miqyaer. maqgawr ni, aqdui yawqghaq nav bidaef lar. Iqnan gaqtaq yawduq-aer muiq nga. Miqzaq noeqgeu-awr damqlar mirnae, teunav maqtser Miqyaer yadaq mae-eu, aqdui yawqghaq nav nuima mae. Daqmaeq yawr de, anaeq yawr de, Miqyaer lafkhoer anaeq yawr de, daqmaeq yawr de, zawqha-euq nuima Miqyaer daqmaeq-awq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Aqdui yawqghaq nav nuima